M1/7. This is teacher Ulysses, and for our class today, let me just give you some instructions to follow. Please follow carefully. Okay? So the first thing you're going to do is open your Classdojo. Okay? After opening your Classdojo, wait. Yes, you choose I am a student. Okay? And then you scan the QR code that I sent. Okay? And choose your name. Okay? After that, you are going to do the activities. So you see there are 2 activities there, right? So click activity, and so 2 activities you have to finish 2 today. มี2งานครับทำ2วันนี้ครับโอเคactivity 1นี่คือ quiz. So you click on the quiz and then do the quiz. โอเคแล้วก็quiz มี10ข้อครับมี10ข้อครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อครับชื่อจริงโอเค your real name. Okay, for example Ulysses Pacharo real name ครับโอเคไหมแล้วก็ start โอเค then ตาม quiz แล้วก็ finish โอเคถ้าเสร็จแล้วก็ take a screenshot โอเค then เสร็จแล้ว screenshot แล้วก็กด start ครับโอเคแล้วก็ส่ง screenshot โอเคก็ send โอเค like that ถ้า activity 1 finish ตาม activity 2 โอเค days of the week. So this is a worksheet อันนี้ใบงานครับตามอยู่ในแอปได้ครับ okay start worksheet. Okay, so here you can write. Okay, yes you can do like that. Okay, นี่คำที่1นี่คืออะไร these are the days of the week: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Okay, so the first word นี้คือ Sunday ใช่ไหมครับ so you write Sunday S U N D A Y Sunday แต่ว่าเขียนตัว S ตัวใหญ่ครับ S ตัวใหญ่แล้วก็ U N D A Y Sunday. Okay, then yeah, number 1 is Sunday. Okay, you can make it bigger. Okay, Sunday. Okay, มันอันนั้นครับ it's fun and it's very okay. Okay, then เสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้ว click done แล้วก็ส่งด้วยโอเคup ส่งด้วยโอเค yes and teacher Yuli just จะตรวจก่อนโอเค next yeah so ไม่มีงานแล้วส่งอ่านแล้ว finish. Okay, like that. So that's what you're going to do. If you have a question, please ask teacher Yuli. Okay, so if you don't have any question, then you can just finish it, submit it, and no more. That's it for today. Okay, so I hope you understand, and if you have a question, please don't hesitate to ask. Okay, bye bye, see you.